imani. Ko nane le ispravno verovanje ano Allahi tebareke ve teala. Okova savo na verujini ispravno ano Allahi subhanehu ve teala, Allah tebareke ve teala na ka prihvatini ni jekh deo leso. Pa čak hem okova savo klaninđa pandž vakte namazi. Čak hem okova savo klaninđa pandž vakte namazi. I ulema phenđe, pa čak hem ako te šoro dži o kijameti na vazdel tari sedžda, a na ine tu ispravno imani ano Allahi, na ka ovel tuke ništo taro korist. Subhanallah. Rodela pe ispravno iman. Sar te ava amen dži ko ispravno iman? Našti, phralalen, ađahar sar mislina me hem tumen. O redo tano uspostavimo. Allah tebareke ve teala 23 berš bičhalda ajetora Kuranose, bičhalda kitabi ko pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. 13 berš o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vičija pe kava, pe kaja tema. Sostar amen avdive vaćeraja. Vičija po imani, po tevhidullah. Sar te verujnen Allahe subhanehu ve teala. Našti te verujnen nekasa ko tu na pindžarea. Logično, sasti logika, nekas našti te verujne jekhe insane, save tu na pindžarea. Ađahar hem e Allahe tebareke ve teala. Rodela pe te upoznajna le, te pindžara le, a hem najšukar so šaj te upoznajna le, hem te pindžara le, ov opisini pe tebareke ve teala, an piro kitabi, he oleso pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, an piro suneti. Phralalen, amen arakha amen